Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Korkunç Mayınların 2. bölümünde, üçüncü bölümde hepinize hoş geldiniz. Ben Korkunç Mayınlar ustasından kanalında Engin. O kadar korkunç bir yere girmeyiz. Bir küçük bir ormana gideceğiz. Böyle sayesi yok. Aşağıdan Minecraft yazarak bunlar okuyamıyorum. Hashtag mi? Hashtag. Niye? Hani de spotu falan yapıyor ya. Ha. Ben de öyle bir video çekmek istiyorum. Gel bir şey olmaz. Gel. Ya, Yere buradan gidiliyor. Bir kandilin oradan geçmez. Geçer de oradan gidesim yok. arkadaşlar, daha çok yapıp tutuyorsunuz da kanalımıza like atmayı unutmayın. Belki istemeyin. Gel. Heh. Açtım yolunu ya. Bebek misin nesin? Bas oraya gel. Arkadaşlar, Lan simsiyah yer gözüküyor. arkadaşlar, ben bu videoyu atmayacağım, haberiniz olsun. Engin atacağım. Sıra. Ben atacağım vallahi. Gel. Videoya bakıyorum da hep kendime çok kötü. Ya önüne baksana. Hala bu. Ne kadar da güzel değil mi? Arkadaşlar. Benim tipim bu. Arkadaşlar bir tipim iğrenç değil mi? Bence gayet güzel. Ben de tipim. Ay güzelim. Kendime beğendim. Korkunç yerdeydim. Kendimi beğenmiyorum bölüm 1. O ne? Tanımıyor da öyle falan. Ye. Engin bana bak. Çabuk. Evet. Çok güzelmiş. Zamanla bak. Bir de yakan. Gel. Engin. Gel. Aşağı gideceğiz. Aşağı doğru gidiyor. Aa. En aşağı doğru değil. Gel. Şurada gel. Orada teyzem görür. Şuradan. Oradan görünmez. Diğer taraftan çıkacağım. Olmaz mı? Ben geldim. Diğer taraftan çıkacağım ben. Ben seni gideceğim. Arkadaşlar orada bir yer bakacağım. Ben de geleceğim. Gel buraya. Güzelim. Hay Allah. Hay Allah ya. Az önce diyordu amma dedi. Amma dedim. Amma ya. Dikkat. Amma ya. Ne? Gel. Ya, Bas buraya. Baskın yeri. ben videoda kızmetmeyeceğim çünkü annem izliyor diyor. Geç. Sen Engin Hayır. izlemiyor mu? Annenin haberi var mı kanaldan? Hayır. Benim var. Gelemiyorum. Gel. Üzerindeki şeyi çıkarsana. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Tilde geçtik. Sen de. Şuradan geçtik. Ha. Sen de. Bakın arkadaşlar. Senlerden insan nasıl geçer? Bir de arkası. İnsan oluyor. İnsanoğlu her şeyi yapar. Çok hayvanları yapmaz. Bir de oyuncak buldum ben. Evet. Ha? Kaç. Hadi annem çağıracak beni. Ben durdurdum. Hadi arkadaşlar. Ha? Video kapanmış mı? Neyse ben de kapatacağım. Görüşürüz. Ben çıkınca yeni bir video